Ũmũnthĩ mũka wake President Rachel Ruto nĩwatongoesye ĩseso ya kwaa lĩu wa ũtethyo kwa ene nthĩ ala makũnĩkĩte na kwasya mĩsyĩ yoo kumana na mbua kĩsionĩ kya Athi River Mavoko kauntinĩ ya Masaku. Ĩseso yĩĩ yatwaiwe sukulunĩ wa mũsingi wa Athi River Primary, na vala ngavana wa kaunti ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, o nake eĩvikĩte mbee wa ene nthĩ 15,000 kauntinĩ ya Masaku nĩmaĩtye mawĩkalo moo na kũkũnĩka nĩ mbua ĩla yĩendee, vala Rachel Ruto waweta kana silikalĩ nĩkũtetheesya ala makũnĩkĩte. Mwandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Masaku, Daniel Mwongela, etũelesya mbeange. Ene nthĩ mbee wa 2,500 nĩmatetheka na lĩu kuma kwĩ silikalĩ nene yĩ mwamba na silikalĩ ya kaunti ya Masaku. Kwĩ ũmũnthĩ, nzika yoo nĩ sya kũendeea na ũmatetheesya ala makũnĩkĩte mũno nĩ mbua mbingĩ ĩla yĩendee na ũkũsĩĩwa, na nĩ kyathĩ kĩla kyatongoew'e nĩ mũka wa President Mwandu Rachel Ruto e mwamba na ngavana wa kaunti ya Masaku, vala Mwandu Rachel Ruto walesya kana silikalĩ nĩkũendeea na ũkwata mbau na kũtetheesya andũ ala makũnĩkĩte mũno, na elesya kana silikalĩ ndĩtĩkĩla andũ maendee na ũthĩna na angĩ kwasya thayũ. Kwa hivyo, nataka niwaambie wananchi wetu kwamba serikali kuu, kama vile pia serikali ya ugatuzi, inawajali. We value our people. We cannot sleep when we know that our people are in trouble. It doesn't matter because of what. And that is why you saw the other day, the government saying, "Let's postpone the opening of schools because hatukukuwa na uhakika kama watoto wetu watafika mashule salama usalimini, ama hata pengine hizo mashule ingine imepata maji na watoto hawatapata nafasi ya kusoma." Hiyo ndio kusema serikali inajali. Kwa hivyo, wananchi, wacha Mungu awabariki na wahakikishia kwamba tutakuwa na nyinyi kila wakati, kama vile gavana wenu ako pamoja na nyinyi, kuhakikisha kwamba mko na makao, kuhakikisha kwamba mko na chakula, mko na nguo. Tunajua kwamba kuna manyumba ambayo imebebwa, hata watu hawana hata masufuria ya kupika. Niliambiwa kwamba gavana amekuwa akileta masufuria ili watu wapike. Hiyo ndio kazi ya uongozi. Nake gavana wa kaunti ya Masaku nũla wathana kũendeea na ũtetheesya andũ ala makũnĩkĩte nĩ mbua ĩno kauntinĩ ĩno ya Masaku, nĩwaumbũla kana andũ 12 kauntinĩ ĩno nĩmaminĩte kũtiwa nĩ thayũ, kũu angĩ 2,300 maithamw'a kuma mĩsyĩnĩ ĩla mekalaa nĩ mbua mbingĩ na nyũmba syoo kũomboka. Ũtalo ũsu wa andũ ala makũnĩkĩte nĩ mbua ũvikĩte 15,000, vala yu silikalĩ ĩthĩĩtwe ĩnengane lĩu wa ũtethyo na kũmathamĩĩsya kambinĩ syĩ kĩvathũkany'o, kũmanenga lĩu, kũndũ kwa ũkoma, na ala mekwenda kũkwata ũiiti kũvikya kũkwata ũiiti. Machakos County has been very badly affected by the ongoing floods. As a result, my government has so far set up two rescue centers at Athi River Kinanie, Athi River Primary here, and Kinanie to temporarily host the affected households. The ongoing flooding phenomena has already claimed 12 lives and displaced 2,300 families. Cumulatively, the total number of people affected is estimated to 15,000. Eĩ vamwe na atongoi angĩ ma silikalĩ ya kaunti ya Masaku, e mũnini wa gavana Francis Mwangangi, ũla nake waendeea na ũkũlya ene nthĩ methĩwe me metho ĩvindanĩ yĩĩ mbua mbingĩ ĩendee na ũkũsĩĩwa, na maikese kwĩtĩkĩla kũkĩla mbũsĩ na kũndũ kũla kwĩna mĩisyo. Please make sure we move to safety. In case you are still somewhere where you can be affected by these water drowns, ningeomba kwa unyenyekevu. The last time I was also in parliament, we have an aspect within the CDF, na nasema hivyo kwa sababu mwenyekiti ako hapa, ya emergency. Kwa hivyo tukuje pamoja pia tusaidiane, tusitupe mkono tu pande moja, tusaidiane sisi wote ndio hawa wananchi wetu waweze kusonga mbele. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa mũsingi wa Athi River, Mavoko, kauntinĩ ya Masaku.